Ac yn drydydd yn y gystadleuaeth yma, prynawn yma, oedd Hannah Richards yn cynrychioli Clwb Pen y Bont, Sir Gar. Yn ail, Enlli Pyw o glwb Ysbyty Ifan Eryri. Ond yn cipio'r wobr gyntaf ar y Canu Emyn, Siôn Eilir Roberts o glwb Rhuthun Federasiwn Clwyd. Diolch am fodd I wybod na ffasa gofal diw. Mae gair yr Iesu'n ddigon gwrando. Fo gair ein calon, a diolch fydd fo'n sef wrth I fydd hair Iesu, a dweud o'i weddiedd. Amen ac amen. Ie, llongyfarchiadau Siôn Eilir am gyda mewn i'r gem llwyfan. Da iawn ti, Siôn. Ti'n canu mewn nifer o steddfodau erbyn hyn, ond trwy'r mudiad ddechreuais ti dyrfa? Wel ie, nosol yr mudiad ffermwyr ifanc yma ysdi roed yr cychwyn I fi mewn ffordd o fewn canu, a wedyn dyna sut mae'r mwynhad wedi cychwyn mewn ffordd heb y mudiad. Fyswn ni ddim yn, wel, dwi'n trio cefnogi rwch dipyn o eisteddfodau, ond dwi'n meddwl heb y ffermwyr ifanc, fyswn ni wedi cychwyn y diddordeb yna lle. A fel mae'n digwydd, mae'n eisteddfod hanesyddol I ti, achos fan hyn o ti fod cychwyn yn fenyw Llandudno? Wel ia, digwydd bod o flwyddyn yno, 2009, flwyddyn yno fi o ni'n cystadlu gyntaf, ac mi eisiau I gonffodus i'n illen sir, a wedyn mynd ymlaen I Gymru pryd o'r steddfod o fan hyn, oedd yn anffodus o'n I rhy hwyr, felly mi fethais i'r gystadleuaeth. Ond mae gen I ddileni ar I werth fe? Mi gychwyn, nes I wneud siŵn fi cychwyn bach gynt lenni. Amser prysur y ti ffairio atmos ysa? Yndi, ffairio un heffer mynd I fanno, a beirniadu stoc ar y dy mawth hefyd. Wel, llongwch ar y heddi a phob lwc wrth y sysau. Diolch yn iawn. Diolch I ti.